Hablar de guardas oclusales. Bueno, es un tema amplio. Vamos al tratamiento más común de por qué utilizar una guarda. Llega mi paciente y me dice: doctor, algo está pasando, los dientes se me están haciendo chiquitos. Pues dice uno: pues ¿cómo que están haciendo chiquitos? Sí, porque mire, los tengo planos, ya no tienen forma, cada vez amanezco con ciertos dolores en mis mejillas, dolores de cuello, siento como si durmiera chueco. Bueno, eso es muy común cuando el paciente padece algo que nosotros lo conocemos como bruxismo. El principal motivo de utilizar una guarda es el bruxismo, apretamiento y rechinamiento de los dientes, los cuales, ¿qué tanto puede afectar? Bueno, como el paciente me lo dice: los dientes se me están haciendo chiquitos, me duelen todos los dientes, siento que dormí chueco, no duermo bien. Entonces nos dedicaremos a la parte que yo hago cuando me piden una guarda oclusal. ¿Qué es lo primero que hago? Mi radiografía, después tomo unos moldes de la boca para ver los contactos que tienen dentales los pacientes. Entonces, el utilizar la guarda oclusal no nada más es poner el plástico. Ya diagnostiqué, ya veo que efectivamente tus dientes están más pequeños en dimensiones tanto de ancho como de largo. Entonces ahora lo primero que necesito es proteger. Pero es que necesito una resina, necesito hacerme un tratamiento. Bueno, si yo no erradico o controlo el problema, entonces todo lo que yo voy a poner como dentista seguramente fracasaré, porque lo voy a despegar, lo voy a tirar. Ustedes pensarán que es un mal dentista porque se cae, qué material está utilizando. Bueno, no es así. Si yo diagnostico primeramente que eres un paciente sumamente bruxista, entonces primero controlo. Para mí el manejar una guarda es un tratamiento como tal, donde ya diagnostiqué, me dedico a un inicio y mes con mes yo voy modificando el tipo de guarda para que efectivamente pueda ir controlando la propiocepción o la sensibilidad que tenemos en la boca y ya no empieza a rechinar. ¿Qué es lo que va a pasar? Básicamente se lo diré en 2 puntos. Al colocar una guarda en la boca, lo que hago es romper engramas o memoria de estados patológicos o que no son correctos en la boca. Y lo que voy a hacer es que esa memoria la rompo y poco a poco voy rompiéndola conforme vaya modificando la guarda. ¿Qué quiere decir? Una guarda más gruesa, puede ser un poquito más blanda, puede tener ambos materiales, tanto rígida como blanda. Entonces, utilizar una guarda no solamente es un plástico. No son los mismos de ortodoncia, que quede claro. Ese es un tratamiento de retención donde su ortodoncista o el ortodoncista va a decidir qué tipo de guarda van a utilizar. O sea, le va a dar un diseño diferente. ¿Qué es lo que hago yo? Normalmente diagnostico, tomo mi impresión, fabrico mi guarda oclusal. La primera que utilizo es entre material rígido y blando. Entonces me empieza a desenmascarar o a revelar el tipo de problema articular que tenga el paciente, o al menos sí relajar la parte muscular. Siguiente mes, ¿cambio la guarda? Sí, la cambio. ¿Por qué? Porque pierde rigidez y pierde tensión. Siguiente mes, vuelvo a modificar mi guarda. Incluso puedo modificarla haciendo que hagan ejercicios con la lengua para que se pueda distraer esa presión que existe sobre los dientes. Siguiente mes, vuelvo a modificar mi guarda. Posiblemente regrese a la primera que utilicé. Todo depende del diagnóstico. Siguiente mes, ¿cómo la voy a modificar? Una guarda más rígida, un poquito más ancha. Puede ser que tenga unas pantallas vestibulares o que aviente el tejido para que el paciente pueda liberar tensión en los dientes. Entonces me avienta mis tejidos, como quien dice, las mejillas por dentro. Empieza a liberar esa parte y me ayuda bastante para relajar la parte muscular. El tratamiento de una guarda oclusal como tal es un tratamiento que al menos se lleva 6 a 8 meses, o hay gente que la lleva hasta un año. ¿Qué otros usos le puedo dar a la guarda oclusal? Bueno, normalmente hay pacientes que se hacen makeovers o coronas en toda la boca o diseños de sonrisa. Es necesario usar una guarda gruesa, blanda, para que esos choques de esa nueva mordida no me esté generando bruxismo y proteja las coronas. Y más que las coronas, obviamente ya tuvieran un costo, hay que cuidarlas, es la parte muscular, que puedan dormir bien y que no estén tensionados. Entonces, sobre todo es la parte muscular y sí, proteger el material de mis coronas, ¿no? También después de los tratamientos de dentadura sobre implantes, es básico que el paciente use guardas, que esas guardas tengan que cambiar la mínima a los 3 meses, no es para toda la vida, de verdad que no. Y trato de que el paciente sane lo más rápido y pueda obtener pues esa función masticatoria
y ya no haya tanto dolor, que no exista molestia y que digan, ay, dormí chueco. No, o sea, lo que quiero que entiendan también es que todo este apretamiento y rechinido va en base a la parte muscular de la cara, la parte facial e incluso la parte del cuello y hasta los trapecios. Entonces todo está conectado. ¿Y una guarda puede ayudarme? Sí, yo les voy a contar un caso. Llegó una paciente y me decía que ese aparatito no le iba a ayudar. Ella ya estaba en diagnóstico para hacer una cirugía de cervicales. Ya a nivel cervical ya estábamos hablando de un problema mayor. Empezó a usarla y llegaba el mes y me dice, no sirve. Al final la señora usó 6 meses la guarda y se los digo aquí sinceramente. La señora me dijo, gracias porque me salvó de una cirugía de cervicales. Dije, no, yo no la salvé. Yo recomendé, la que la usó fue usted. Entonces yo creo que a lo que van también es a recibir un buen consejo y que nos funcione. Entonces una guarda me puede salvar si este es un caso real. O sea, realmente la guarda se vuelve una parte primordial dependiendo del caso y el grado que tengan de enfermedad o de bruxismo, ¿no? Ya saben dónde encontrarme, en New Look Dental, tu dentista en Cancún. No lo olviden, soy Roberto Lara y realmente es un placer haber estado con ustedes.